Reajente amostra kímika no CBC disponivel de'it ba semana rua, tanba estok limitadu. Ligadu ho avizu ne'ebé taka sai iha Laboratóriu Hospital Nasionál Guido Valadares, iha sala númeru 3 hatete sei la atende pasiente ne'ebé hasai raan ho razaun amostra kímika no reajente kontajen raan kompletu ka CBC estok limitadu. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes informa, daudaun ne'e reajente teste raan no kontajen raan kompletu ka CBC asegura ba loron balu nian de'it, maibé Hospital Nasionál komunika ona ho INFPM hodi fornese ba Hospital Nasionál. CBC kímia por momentu la'o, reajente kímia por momentu la'o di'ak hela, mas asegura de'it ba loron hirak tuirmai. I depois ami-nia komunikasaun intensu ho INFPM, hanesan fornesedór prinsipál, sira mak sei fornese mai. Ne'e, komunikasaun la'o nafatin. Buat ne'e ita utiliza hotu, ita tenke husu fila fali para mai restock fali. Restock fali para asegura. Mákina sira hotu-hotu di'ak, só ke reajente. Reajente ne'e kuandu mai hotu, ita tenke halo fali pedidu ba para ita bele utiliza fali, i bele prosesa fali sampel raan sira seluk. Sampel kímia loron hirak liubá ne'e mak to'o, mas nia kuantidade la barak. La barak, ho nune'e, tanba iha ne'e demanda maka'as tebes, ne'e ka? Iha HNGV ne'e loron ida bele hasai 300 to'o 400 sampel. Loron hanesan ne'e kan reajente hotu lalais. Hotu lalais ho nune'e, kuandu hotu ita, ami husu fali INFPM. INFPM ho Laboratóriu Nasionál atu fornese mai. Tanba ami ne'e hanesan user de'it, HNGV ne'e hanesan utilizadór de'it. Prosesu kompras, aprovizionamentu ne'e hotu-hotu halo husi INFPM. Ba semana ida, semana rua, bele asegura tan. Kada loron Hospital Nasionál Guido Valadares hasai amostra raan no kontajen raan kompletu ka CBC hamutuk 300 to'o 400 hodi atende pasiente sira. Antes ne'e, Diretór Jerál Kooperativu Ministériu Saúde, Narciso Fernandes, no Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Nuno Vital, rejeita ho informasaun kona-ba kontajen raan kompletu no reajente amostra kímika ne'ebé estok mamuk. Dilma Suzeti, GMN.